Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, hala'o enkontru ho empregadór husi Nova Zelándia ne'ebé sei rekruta traballadór timoroan ba servisu iha Nova Zelándia iha área ortikultura. Rogério Araújo Mendonça hateten enkontru ho empregadór husi Nova Zelándia ne'e hanesan kontinuasaun husi kooperasaun ne'ebé estabelese ona iha tinan kotuk, tanba kompañia sira iha kompromisu atu kria empregu ba timoroan. Nasionál Empregu, hamutuk ho Embaixada Timor-Leste iha Nova Zelándia, hala'o enkontru ho kompañia ne'e rasik, Mister Apple ne'e rasik, sira iha duni komitmentu ne'ebé maka horisehik sira to'o iha Timor, ohin sira mós sei bá vizita iha munisípiu, hanesan munisípiu Aileu, munisípiu Ainaro, munisípiu Baucau, hodi haree kona-ba kondisaun ita-ninia munisípiu sira ne'ebé maka kondiz duni ba ita-nia traballadór sira ne'ebé maka atu bá hola parte iha programa RSE ne'e rasik. Empregadór Apples Gary Jones hateten kritéria ba prosesu rekrutamentu ne'e sei haree ba saúde ou kondisaun fíziku, onestidade iha komunikasaun ne'ebé di'ak, respeita kultura no hatene lian inglés. Kompañia ne'e kompromete atu kontinua hasa'e númeru traballadór ba joven timoroan sira, maske ida-ne'e foin programa pilotu dahuluk, maibé hakarak emprega tan traballadór, no husu ba timoroan sira ne'ebé iha interese hakarak servisu iha Nova Zelándia, prepara an atu nune'e bele kompete iha oportunidade tuirmai. Recruit will come in November, and we will see how they perform and how well they adapt to our work in New Zealand. I'm confident they'll do really well. And once we've assessed that, we will look to recruit more in the following year. I won't give a number, but we expect this will be a very successful relationship, and we look forward to growing it. Entretantu, traballadór sira ne'ebé sei bá servisu iha área ortikultura ho durasaun fulan 7 to'o fulan 9.